Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ pa awˬ nyi aˬ htuˇ shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ miˬ hk'aˬ te chi te, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ awˬ moˍ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Maˇ miˬ hk'aw hk'a chehˇ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ leh, awˬ pa teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'e, awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ geh awˬ pa hpehꞈ ve awˬ lawn henˇ yuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ geh awˬ pa hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ ve, sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ pa hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ pa 10 g'aˇ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi 10 g'aˇ kaꞈ awˬ kuiˉ awˬ haˉ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ awˬ. Biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw lonˉ maˇ heˆ awˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ tanˬ leh, Yaˍkoˆ, Iˉcaˆ tanˬ leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ aꞈ tanˬ leh, Yawˇbaˆ tanˬ leh, henˇ yuˬ tuˬ lonˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ nuˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ca shawˍ k'o, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ chehˇ ve lawˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ pa awˬ nyi aꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ le k'o k'o, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ pa tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ chehˇ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to awˬ hk'e henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ pa awˬ hk'aw lo awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ geh awˬ pa g'a hpehꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ pa k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo naˍ baꞈ teˇ ka ti yeˬ ve, naˍ baꞈ nyiˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ leh kanˉ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, ngaˇ maˬ teˇ maˬ yehˬ k'a htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh taˍ uiˍ ve awˬ pa, chi hk'e ve awˬ pa lehˬ, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui liꞈ laiˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'a g'aw jaw ve yoˬ le. Yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa g'a hpehꞈ ve awˬ lawn henˇ yuˬ tuˬ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chi awˬ meh nyiˇ maˬ cawˬ ve mehˍ le. Awˉ lawˉ peuˇ htaˇ ve awˬ meh chi Aˍbraˍhanˍ, Aˍbraˍhanˍ hk'awꞈ nawˉ yawˇ htaꞈ yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh nawˬ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ tehꞈ maˇ meh-oˬ. Awˬ lawn k'o, chaw ceuˬ hk'a peuˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ tuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh yawˇ ve awˬ meh chi Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ shiˍ tcuh gaˇ ve mehˍ le. Maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ teˇ meh tiˉ dawˇ ve awˬ meh nyiˇ meh, awˉ lawˉ htaˇ ve awˬ meh aꞈ, a ciˉ awˬ htaiˍ a ciˉ cawˬ ve awˬ yanˇ naˉ neˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ meh aꞈ Aˍbraˍhanˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh awˬ vuiˬ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ tehꞈ awˬ meh chi hk'e hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ pa hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ pa awˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ, a shu awˬ pon ceh dawˇ nyi ve awˬ pa. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve awˬ pa. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ, shu awˬ pon kaꞈ, awˬ bon maˇ piˇ leh, tuꞈ hkanˍ tuˬ te piˇ ve awˬ pa. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ, awˬ bon te piˇ g'a ve awˬ pa k'oˆ leh, awˬ pa awˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 ka naˉ 1, 2, 3, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ naꞈ piˇ ve yehˬ k'a, yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ bon g'a ve chaw, yehˬ k'a kaꞈ awˬ bon g'a ve chaw, chi pa taw yawˇ ve yehˬ k'a awˬ bon g'a ve hk'e, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chaw yaˇ chi ma awˬ bon g'a tuˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ ve k'o le. Hk'e k'o, awˬ pa awˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ hpehꞈ leh, miˬguiˬ chaw chi ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn, a shehˉ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ pa awˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, awˬ pa awˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ k'ai shaˍ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ, a shu awˬ to awˬ pon ceh ca ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ le. A shu awˬ to awˬ pon ceh ca ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ teh taˆ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ teh taˆ. Teˇ cheˇ kaꞈ taˇ yuˬ laˬ, teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ yuˬ laˬ. Ngaˬ piˇ laˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ teh taˉ tuˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ tuˬ, teˇ cheˇ taˇ yuˬ laˇ k'oˆ leh, kuˬ tawˆ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ hk'e G'uiˬsha k'oˆ ve tuˉ awˬ na ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ maˇ na. Yawˇ awˬ to pon yawˇ dawˇ nyi leh tawˆ la ve awˬ lawn pui teˇ htaiꞈ. Chi pa taw yawˇ a shu awˬ to pon ca ve awˬ pa k'oˆ ve teˇ htaiꞈ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ lawn a ciˉ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ leh kuˬ tawˆ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma shiˍ laˬ le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ, Lawˇtaˍ shiˍ ve laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ teh taˆ k'oˆ ve, yawˇ maˇ teh. A shu shiˍ laˇ le, Lawˇtaˍ teˇ g'aˇ shiˍ laˇ ve. Lawˇtaˍ yawˇ g'a shiˍ laˇ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Lawˇtaˍ k'oˆ chi maꞈ bawˆ ve cheuˬ jaˇ, taˇ kaˍ te puiˉ jaˇ, hpu ca puiˉ jaˇ, peuˬ leh awˬ hk'e mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ tcuhˉ yaˇ shawˍ g'a puiˉ jaˇ ve, yawˇ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve, k'ai chehˇ htaˇ mvuhˇ cha chiˆ tuˬ ve, hk'aˬ htaˇ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha chiˆ tuˬ ve yawˇ shiˍ ve, chi ve htaꞈ yawˇ g'aˇ va cawˇ ve pa taw, G'uiˬsha teh taˆ k'oˆ a maˇ teh yawˇ shiˍ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve a. G'uiˬsha kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ yonˍ. Aˍbraˍhanˍ chi teˇ yanˇ, G'uiˬsha kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ yonˍ. Lawˇtaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ cuˇ ve, chi hk'e k'ai ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh chi hk'e te ve. Hk'e k'o chi awˬ hk'e Aˍbraˍhanˍ ve awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ tawn a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve awˬ pa teˇ yanˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve nyiˇ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon dawˇ nyi ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'e, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍrehˇ, awˬ miˇ ma ve awˬ meh kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Saˍrehˇ, hk'awꞈ nawˉ htaˇ Saˍraˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi yaˇ chi kaꞈ yawˇ awˬ e chi kaꞈ Saˍrehˇ ve awˬ htaiˍ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o, awˬ miˇ ma Saˍrehˇ nyi ma sha tuˬ awˬ pon, awˬ ceuˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ fawˉ mehˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve, awˬ miˇ ma uiˍ awˬ hk'e, awˬ miˇ ma i htaꞈ fawˉ mehˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve, yawˇ ve miˇ taˇ suˆ, yawˇ ve awˬ miˇ ma nyi ma sha tuˬ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon ceh dawˇ nyi leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ miˇ ma uiˍ Saˍrehˇ leh yaˇ paˍ Iˉcaˆ nyi ma sha tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ leh Haˍgaˍraˆ ve yaˇ Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve le. Nawˬ nyi ma maˇ sha k'o g'aꞈ k'oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Chi awˬ ceˬ ma ceh ve, awˬ tehˬ awˬ na miˇ ma awˬ nawˬ, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o g'aꞈ k'oˬ k'oˆ leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon nyi ma sha tuˬ awˬ pon, yawˇ chi hk'e g'aꞈ k'oˬ tcuh ve k'oˆ ve, fawˉ mehˍ tcuh ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi yawˇ chi hk'e te taˍ ve awˬ pa taw, yaꞈ nyi yaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ maˇ peuˬ maˇ leh, aˉ nyi yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ hk'a gaˬ sha taˇ tawˆ la chehˇ ve le. Saˍrehˇ, Saˍraˇ ve yaˇ Iˉcaˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ ceˬ ma ve yaˇ Iˉsaˍmeˍlaˆ, Iˉsaˍmeˍlaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Aˍraˆ chaw hpehꞈ ve, yaꞈ nyi Iˍranˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Iˍranˍ mvuhˇmiˬ maꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve, aˉ nyi shawˉ taˍ leh, aˉ nyi teˇ nyi g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve, suhˆ nyi 13 nyi taˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Iˍranˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve nuclear laiˉ ceuˬ ve maꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ bawˆ nehˆ peuˬ ve, Iˍranˍ kaꞈ beuꞈ jaˇ leh, aˉ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ nyi taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ ဒုံးကျည် teˇ hpaˍ rocket teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ bawˆ tuˉ chehˇ ve g'a mawˬ le ngaˬ hui. Sha taˇ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ miˇ ma uiˍ awˬ miˇ ma i g'aꞈ k'oˬ tcuh ve, fawˉ mehˍ tcuh ve awˬ bon awˬ shinˉ Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yaꞈ daꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ le hpehꞈ chehˇ ve, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ ve miˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh, chi hk'e te-a ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ caˇ paˍ lonˉ yaꞈ daꞈ maˇ peuˬ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 32 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Caˇ paˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ oˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shehˆ taw teˇ taw ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ law teˇ law henˇ yuˬ tuˬ awˬ hk'e, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ piˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ bon maˇ piˇ ve awˬ pa, chi hk'e kaꞈ a shaꞈ g'a te-a ve Aˍbraˍhanˍ. Yawˇ yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ tcuh ve awˬ bon maˇ piˇ leh, shu ve yehˬ k'a shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ piˇ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ tcuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te-a ve Aˍbraˍhanˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le, Aˍbraˍhanˍ nyiˇ pawˆ heˍ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ meuꞈ lonˉ kaˇ lonˉ hpehꞈ leh, maˇ g'a caˇ maˇ dawˬ pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo Aˍbraˍhanˍ teˇ hkui teˇ yanˇ ca hpaw chehˇ ve awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi teˇ yanˇ chi awˬ paw sha leh g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ yanˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ awˬ miˇ ma Saˍrehˇ chi awˬ daꞈ puiˉ jaˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ shu mawˬ htaˇ, shu na laˇ k'o, ngaˬ ve awˬ miˇ ma taˇ k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ nyi ma k'oˆ k'oˆ leh, k'oˆ piˇ tcuh-a ve, heˍ tcuh-a ve naˉ, Aˍbraˍhanˍ heˍ tcuh-a ve, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ mehˍ k'oˆ leh, k'oˆ piˇ. Hk'e kaꞈ, hk'e k'oˆ piˇ-a ve pa taw, lehˬ Saˍrehˇ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ, ngaˬ awˬ hk'e Aˍbraˍhanˍ ve awˬ nyi ma Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ mawˬ g'a hk'e k'oˆ piˇ ve, maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ mawˬ g'a hk'e k'oˆ piˇ ve, hk'e pa taw maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ Saˍrehˇ chi daꞈ jaˇ leh, jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ ve, hk'e pa taw jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ ve yoˬ. Hawˉ yehˬ lo shiˍ k'ai ve, awˬ tehˬ k'awꞈ heuˆ ve naˉ le, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ daꞈ puiˉ jaˇ leh awˬ hk'e g'a shiˍ heuˆ sheˍ ve yoˬ le. Ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o awˬ hk'e, Aˍbraˍhanˍ heˍ ve, Aˍbraˍhanˍ heˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍrehˇ kaꞈ shu ve miˇ ma k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve, yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon maˇ piˇ, yehˬ k'a awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve, Aˍbraˍhanˍ heˍ ve pa taw, leh yawˇ heˍ ve pa taw Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ kaꞈ heuˆ sheˍ ve naˉ, daꞈ jaˇ leh kuˬ yuˬ leh heuˆ sheˍ. Heuˆ sheˍ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ leh, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ uiˍ ve a naˍ lonˉ cawˬ tawˆ la ve le. Aˍbraˍhanˍ teˇ peuˬ heˍ piˇ-a pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ shu miˇ ma hpehꞈ k'ai ve, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ tuˬ jaˇ ve a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ peu-eˬ ve k'oˆ ve le. Nyi hpaw nyi lawˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Htoꞈ ma pa taw le, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˍ kuiˬ maˇ heˍ cawˇ ve heˍ-a ve pa taw, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 20 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Aˍbraˍhanˍ heˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ heˍ tcuhˉ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ nyi ma, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ, Saˍrehˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, Saˍrehˇ kaꞈ, Ngaˬ hk'e Aˍbraˍhanˍ ve awˬ nyi ma-oˬ hk'e k'oˆ pa taw le, chi teˇ yanˇ chaw Geˍraˆ jawˇmawˇ Aˍbiˇmaˍlehˆ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbiˇmaˍlehˆ jawˇmawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ. Chi pa taw, awˬ lawn chi jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'a gaˬ g'a kaˇ pa taw, chi taw taw daꞈ ve Aˍbraˍhanˍ awˬ nyi ma k'oˆ leh, Aˍbiˇmaˍlehˆ kaꞈ heuˆ sheˍ-oˬ naˉ, k'awꞈ kuˬ yuˬ leh heuˆ sheˍ-oˬ, hawˉ yehˬ lo shiˍ k'ai. Hk'e te leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Aˍbiˇmaˍlehˆ jawˇmawˇ htaꞈ le, chi shu miˇ ma mehˍ. Nawˬ hui maˇ hpehꞈ mehˍ. Nawˬ hui k'oˆ leh nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ zuhꞈ maˆ hk'aw tawˇ yaw piˇ ve le. Nyi, Aˍbraˍhanˍ teˇ pawˆ k'awꞈ heˍ pa taw, yawˇ awˬ miˇ ma Saˍrehˇ shu miˇ ma teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve, k'awꞈ heuˆ paˍ kaꞈ g'a suh tuˬ ve awˬ hk'aˇ tawˆ la ve. Aˍbraˍhanˍ heˍ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o k'o, Aˍbiˇmaˍlehˆ ve yehˬ k'a yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le chaw meh ma g'a hpehꞈ ve. Aˍbiˇmaˍlehˆ ca shiˍ leh heuˆ ve naˉ, oˇ hk'e te pa taw, yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a hk'a peu-eˬ yaˇ miˇ ma hk'a peu-eˬ chi awˬ chaw meh ma hpehꞈ peuˬ sheˍ ve k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e, awˬ pa Aˍbraˍhanˍ teˇ g'aˇ maˇ heˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ heˍ-a ve awˬ bon, yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ hpehꞈ ve hk'e le. shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ aˉ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, yawˇ heˍ aˉ ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍrehˇ chi awˬ maˇ haꞈ haꞈ ve chaw geh teˇ hkui teˇ hkui g'a k'ai aˉ ve k'oˆ ve, nyi ma luˬ tuˬ awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ aˉ ve le. Aˍbraˍhanˍ heˍ aˉ ve pa taw, ngaˬ ve awˬ nyi ma yoˬ k'oˆ pa taw, shu shiˍ heuˆ sheˍ ve, maˇ haꞈ ve chaw geh teˇ pawˆ g'a heuˆ aˉ ve, nyiˇ pawˆ teˇ hkui teˇ hkui g'a heuˆ aˉ ve. Chi pa taw, awˬ pa teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ pa ve ha tehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Maˇ g'a heˍ tuˬ, maˇ heˆ heˆ ve maˇ g'a k'oˆ tuˬ, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ lehˬ g'a k'oˆ tawˆ-e leh g'a te tawˆ-e k'o, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la puiˉ ve lawˬ dawˇ haˍ tuˬ. Heˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shu ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ve henˇ yuˬ tuˬ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ leh, miˬguiˬ chaw haˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon piˇ g'a ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ tawn daꞈ jaˇ le. Teˇ naꞈ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ maˇ biˇ. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ leh g'a luˬ g'a shehˉ ve htawˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi awˬ hk'e maˇ mehˉ k'ai lawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ yawˇ ka tiꞈ te ve hk'e le, ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ jawˇmawˇ te tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ shu taˍ uiˍ chiˇ mvuh leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ cawˬ ve hk'e le, ka tiꞈ biˇ la ve yoˬ le. A shaꞈ 99 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ka tiꞈ chi biˇ la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh nawˬ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ tehꞈ maˇ k'awꞈ g'a meh-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ ngaˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ tehꞈ g'a meh piˇ, g'a k'awꞈ meh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ, oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a lehˬ, yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'e le, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chaw chi ma awˬ bon g'a k'ai taˉ ve k'oˆ ve teˇ tawn teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ shaˍ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ awˬ lawn daꞈ ve shehˆ awˬ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 13 ka naˉ 9, chi teˇ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ g'aˇ va leh shiˍ ve laˇ ve Lawˇtaˍ htaꞈ yawˇ awˬ caˆ tawˆ chehˇ aˉ ve yoˬ. Lawˇtaˍ k'oˆ chi yawˇ awˬ shaˍ paˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ chaw yaˇ g'aˇ va g'a jaˇ ve, maꞈ bawˆ puiˉ ve taˇ kaˍ te puiˉ leh, hpu ca puiˉ ve pa taw, leh awˬ tcuhˉ shiˍ pa taw yawˇ chaw yaˇ Lawˇtaˍ htaꞈ g'aˇ va ve, oˇ hk'e te laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ k'aw tiˉ yaꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ Lawˇtaˍ k'oˆ ve chaw yaˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ caˆ tawˆ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ ha g'a g'aˇ va ve Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ tawn le. Chaw yaˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te-oˬ. Chaw yaˇ htaꞈ nyi ma maˇ uiˍ-oˬ. Chaw yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ peuˬ-oˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ a shaꞈ 99 hk'awꞈ, ngaˬ ve a shaꞈ 100 hk'awꞈ, ngaˬ ve awˬ miˇ ma 90 hk'awꞈ gaˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ la leh chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ chiˉ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te g'a ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ. Nyi maˬ teˇ maˬ le, hpehꞈ meuˬ hpehꞈ jaw ve, mawˬ jaw ve htaꞈ ponˬ leh, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ haˆ ve, G'uiˬsha yonˍ haˆ ve chaw hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ ve htaꞈ yonˍ haˆ ve, a shaꞈ 190 gaˬ leh yaˇ k'awꞈ cawˬ la leh chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ a shu teˇ g'aˇ yonˍ haˆ le. Awˬ suhˍ leh mawˇ la leh, awˬ neˉ caˇ maˇ gaˬ ve awˬ chaw mawˇ hpehꞈ ve aˬ, a pi k'o hpehꞈ ve aˬ, hpu k'o hpehꞈ ve aˬ, hk'aˬ hk'e te yaˇ paw hk'aˬ hk'e te chaw ceuˬ hpehꞈ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ pawˆ yawˇ puiˉ yonˍ haˆ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve le. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ maˇ va leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ haˆ leh yonˍ hehnˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 11 ka naˉ 1, 5 awˬ hk'aw lo, teˇ nyi htaˇ yawˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh yawˇ ve aˉ po k'o hk'aw lo g'a jehˇ chehˇ htaˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ cawˬ aˉ chaw shehˆ g'aˇ tawˆ la ve k'oˆ ve. Chaw shehˆ g'aˇ tawˆ la leh yawˇ chaw shehˆ g'uˇ suhˍ k'ai leh lawˬ hkawˇ leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ ve yehˬ hk'aw lo g'a jehˇ laꞈ, ngaˬ ve yehˬ hk'aw lo caˇ taˉ sheˍ le, g'a jehˇ taˉ sheˍ. Ngaˬ geh maˇ caˇ maˇ dawˬ g'a maˇ jehˇ taˉ leh ngaˬ ve yehˬ hk'aw lo taˇ tawˆ k'ai. Hk'a dehꞈ caˉ leh tawˆ k'ai k'oˆ leh, nuˇ cuˉ g'uiˬ le, hkaoˍmonˇ le, nuˇ teˇ hkeh hk'a dehꞈ dawˆ leh, nuˇ shaˍ awˬ chiˇ hk'a dehꞈ te leh, hkehˉ chaw shehˆ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh hkui sheh hk'a dehꞈ tsuhˇ piˇ leh, haꞈ yuˬ te caˍ te taw piˇ ve Aˍbraˍhanˍ. Yawˇ haꞈ yuˬ piˇ-a ve chi awˬ hkehˉ chaw shehˆ g'aˇ dawˇ ve awˬ shiˍ la htaˇ gaˬ ve awˬ maˇ heˆ law ce k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ law ce k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ mvuhˇ naw ma tcuh chi shehˆ g'aˇ, nehˉ hk'awꞈ chi nyi haˉ gaˬ k'o, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi awˬ hk'e mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ law. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Awˬ pa k'oˆ chi yehˬ k'a ve awˬ shehˍ hpaˇ uˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ nyi ma k'ehˬ chaweh g'a taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ pon dawˇ nyi puiˉ hk'e le shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi leh, haꞈ pehnˇ ve yehˬ miˉ k'oˍ chaweh hpaw-a. Ngaˬ hui hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve chi maˇ sho law. Chaw yaˇ haꞈ yuˬ piˇ dawˇ kaꞈ maˇ heˆ law, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ haꞈ yuˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon chi hk'e cawˬ ve law. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve nyi ma uiˍ jaˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 11 ka naˉ 16, 33 nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Sawˉdonˍ venˇ htaꞈ chiˇ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉdonˍ venˇ leh Gawˇmawˇraˬ chiˇ nyi-a teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ, chaꞈ chiˆ jaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, te tuˬ maˇ heˆ te ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha Sawˉdonˍ venˇ htaꞈ chiˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ jaˇ leh ngaˬ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. Chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ g'a kaˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha-oˬ, Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve chaw 50 g'aˇ cawˬ k'o, nawˬ maˇ te luˬ hehnˇ neˬ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chaw daꞈ geh, chaw luˬ geh chaw daꞈ nawˬ teˇ geh maˇ te luˬ hehnˇ neˬ, maˇ te luˬ maˇ te sheˆ hehnˇ neˬ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. 50 g'aˇ cawˬ k'o, hk'e te leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ca nyi shaˍ. Sawˉdonˍ venˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw 50 g'aˇ cawˬ k'o, ngaˬ maˇ te luˬ, ngaˬ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Meuˬ teˇ hkui 50 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh, 45 g'aˇ tiˉ cawˬ k'o, G'uiˬsha te luˬ tuˬ naˍ dawˇ leh, Aˍbraˍhanˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, chaw daꞈ chaw kehˬ 45 g'aˇ tiˉ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve, 40 g'aˇ tiˉ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le. Teˇ pawˆ 40 g'aˇ maˇ cawˬ leh 30 g'aˇ tiˉ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Teˇ pawˆ 30 g'aˇ maˇ cawˬ leh 20 g'aˇ tiˉ cawˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. 20 g'aˇ tiˉ cawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ te luˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha-oˬ, 20 g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh chaw daꞈ 10 g'aˇ tiˉ cawˬ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le, te luˬ te sheˆ tuˬ laˇ. Chaw daꞈ 10 g'aˇ tiˉ cawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ te luˬ. Awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon ceh dawˇ nyi ve maˇ heˆ law k'oˆ ve, chaw chi ma maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ leh haꞈ k'aˉ puiˉ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ puiˉ jaˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ naˬ htaˇ yawˇ awˬ hk'aˇ jehˬ ve 50 g'aˇ cawˬ k'o k'oˆ a ve, chaw yaˇ k'o chi Sawˉdonˍ ve chi 50 g'aˇ kaꞈ ca cawˬ tuˬ mehˆ. 10 g'aˇ ceh hk'e kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ ve le. Hk'e kaꞈ 10 g'aˇ ceh cawˬ k'o kaꞈ G'uiˬsha maˇ te luˬ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Aˍbraˍhanˍ lawˬ hkawˉ puiˉ jaˇ ve pa taw, shu awˬ pon dawˇ nyi leh lawˬ hkawˉ puiˉ leh haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ a shu ve yehˬ k'a daꞈ la tuˬ, a shu ve yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, a shu ve yehˬ k'a g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh cuˇ caˇ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ g'a caˇ k'o pehˇ-oˬ, ngaˬ chehˇ sha k'o pehˇ-oˬ, shu meuꞈ suh kaˇ suh kaꞈ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ. Shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ hpehꞈ ngaˬ bvuhˆ k'o taoˬ, shu hk'aˬ hk'e suh kaꞈ suh ngaˬ g'a veuꞈ g'a deh k'o taoˬ k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve mehˆ shiˍ naˍ paw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ naˍ paw te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui yehˬ k'a G'uiˬsha bon g'a ve hk'e le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh shu bon g'a tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ loꞈ e puiˉ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ k'ehˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ uiˍ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ mvuh ve, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ, Aˍbraˍhanˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, taˍ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ leh, tuˉ tanˇ g'a ve, chiˇ aꞈ g'a ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ma chiˇ aꞈ piˇ g'a ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taˇ maˇ yonˍ ve le k'oˆ ve awˬ lawn, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma g'aˇ va leh, G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ, G'uiˬsha gu laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ chi yawˇ hk'aˬ hk'e taw dawˇ mawˬ leh yonˍ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve, teˇ maˬ cawˬ ve teˇ maˬ lawˬ ve mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ lawˬ ve, hpu aꞈ g'a k'oˆ k'o, teˇ htehꞈ cawˬ ve teˇ htehꞈ G'uiˬsha lawˬ ve piˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ a ve, 10 htehꞈ g'a leh teˇ htehꞈ lawˬ g'a maˇ piˇ gaˇ le. Aˍbraˍhanˍ teˇ htehꞈ lawˬ k'o teˇ htehꞈ piˇ g'a ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shehˉ awˬ meunˍ piˇ a ve 10 pun teˇ pun lawˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ a kaꞈ G'uiˬsha miˇ guˇ k'awꞈ htoˇ ve na nyi hkawˇ k'awꞈ yaw ve, na nyi hkawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve, uiˍ jaˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ caˉ taˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ caˉ yaꞈ la ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aw caˉ yaꞈ la ve law. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ chi ma awˬ bon g'a tuˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve chi, Yoˇhanˬ 3:16 awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon paw la leh hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ shehˆ ve awˬ hk'oˆ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ pa taw miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a hkanˍ caˇ ve k'oˆ ve awˬ paˇ yehˬ k'a hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi henˇ yuˬ tuˬ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ geh awˬ pa g'a hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ lawn peuˬ teˇ lawn henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ lehˬ, lehˬ awˉ lawˉ teˇ tawn awˬ hk'aw lo a shu awˬ to awˬ pon dawˇ nyi taˉ ve awˬ pa g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi taˉ ve awˬ pa g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Shehˆ tawn teˇ tawn awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve ka tiꞈ hk'a shuˍ, Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'e, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ lawn peuˬ teˇ lawn henˇ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ tehꞈ k'oˆ ve Lawˇtaˍ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve, chaw yaˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve chi htaꞈ baˬ taˉ leh, le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ pa hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pa henˇ yuˬ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ le le naˍ baˬ teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ. Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ pa hpehꞈ piˇ. Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ haˆ ve, yonˍ ve, na yuˬ puiˉ ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ. Maˇ hpehꞈ g'a tawˍ dawˇ ve awˬ htaiˍ 100 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, awˬ miˇ ma 90 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, maˇ hpehꞈ g'a tawˍ dawˇ ve hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw ve aꞈ kehˉ ponˬ leuˉ leh, maˇ hpehꞈ g'a tawˍ dawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ leh yonˍ leh biˇ la taˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ muiˬ hpehꞈ jaw ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hehnˇ piˇ. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ caˉ daꞈ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ ve awˬ to nyi ma co ha shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve, awˬ g'aˇ piˇ g'a ve, yuˬ uiˍ yuˬ mvuhˇ piˇ g'a ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Yehˬ k'a yaˇ ve nyi ma dawˇ haˍ tuˬ, co ha dawˇ haˍ tuˬ le, awˬ to nyi ma co ha hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ pa taˇ hpehꞈ piˇ. Hpu liꞈ guiˇ leh shonˇ ve awˬ pa, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh miˇ yaˇ yaꞈ ve awˬ pa, laiˉ ceuˬ miˬguiˬ taˇ pyawˬ pehꞈ ve tzuhˆ ve te leh miˇ yaˇ kaoˇ yaꞈ ve awˬ pa, chi hk'e ve awˬ pa taˇ hpehꞈ piˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ pon ga piˇ g'a ve, maˍ piˇ g'a ve, henˇ yuˬ tuˬ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi awˬ pa teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a awˬ hk'oˆ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, maˇ heˆ ve tawˇ taˇ yaw, heˍ ve tawˇ taˇ yaw, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ taˇ heˍ, shu htaꞈ kaꞈ taˇ heˍ, yaˇ kaꞈ taˇ heˍ, awˬ miˇ ma kaꞈ taˇ heˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ taˇ heˍ, G'uiˬsha kaꞈ taˇ heˍ. Heˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, venˇbaˆ hk'aˬ hui cawˬ le, ngaˬ hui g'a mawˬ le. Heˍ ve k'oˆ ve chi, yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ hpehꞈ, shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon maˇ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ hpehꞈ leh, kawˆ tuˬ suh tuˬ na tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la puiˉ ve. Chi pa taw, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ taˍ, taˇ heˍ, yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ nyi hk'aw k'ai le, bon lawˬ k'awꞈ la ve, bon maˇ ca lawˬ lawˬ kaꞈ bon lawˬ k'awꞈ la ve k'oˆ ve heˍ ve awˬ pa, a hpehꞈ a jawˬ la nawˬ hui. Hk'aw k'ai k'awꞈ la le lawˇ hpu a, ciˇ cawˬ kanˉ maˇ jehˬ daꞈ taꞈ, ciˇ cawˬ hk'aw kanˉ jehˬ jehˬ daꞈ leh k'awꞈ la ve k'oˆ leh yehˬ k'a k'awꞈ heˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ hk'aw k'ai leh lawˇ pawˇ htaˇ, mawˇ saˍ laꞈ bawˬ niꞈ kuˬ leh kanˉ te chehˇ ve, saˍ laꞈ geh maˇ laˬ laiˉ, teˇ kaˬ k'ai leh miˇ yaˇ heˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ka tiꞈ maˇ yeˬ leh hk'aˬ ma g'a heˍ-oˬ le. Nawˬ hk'aˬ ma heˍ k'o, venˇbaˆ hk'aˬ ma doˆ pfuhˇ-a ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ ma heˍ k'o, awˬ tawꞈ ma hk'aˬ ma doˆ keu-a ve yoˬ. Chi pa taw kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ. Awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˬ pa teˇ hpaˍ Hkriꞈ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh, Hkriꞈ awˬ moˍ kanˉ te. Awˬ pa teˇ hpaˍ miˇ taˇ suh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve leh, shiˍ leh teˇ geh bon yehˬ hk'aw lo laˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Awˬ pa teˇ hpaˍ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve awˬ pa, shu chi ma awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve, chaw chi ma awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve, nyi ma k'ehˬ ve, nyi ma taꞈ hk'aˇ mvuh ve, dawˇ hk'aˇ uiˍ dawˇ hk'aˇ mvuh ve, haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ uiˍ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve awˬ pa hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ leh chiˇ aꞈ g'a ve awˬ pa, tanˇ piˇ ga piˇ g'a ve awˬ pa lehˬ, teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi awˬ pa teˇ g'aˇ le le, a shu ve yehˬ k'a yaˇ htaꞈ tanˬ leh chaw chi ma awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ pa, g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ pa, chiˇ mvuh keunˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ pa teˇ g'aˇ le le, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ pa, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la piˇ g'a ve awˬ pa teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha co co awˬ bon shiˉ naˆ piˇ-oˆ.